Yethu malibonke igama lenkosi. Haleluya bazalwane, haleluya, haleluya. Ithi iBhayibhile before izinto zibe khona ebekhona yena uThixo, wadala izinto zonke ngokwengqiqo yakhe nangokuqonda kwakhe. Namhlanje perhaps you think to yourself ukuba into edala uba ube khona noma wethu ibe kukudibana komamakho notatakho, but I've got one thing endifuna ukuxela yona namhlanje. Ayikhange ibe yiloo nto kuphela, but kube khona uThixo before badibane. That is why kufuneka sihambe sahambe ebomini bethu sa acknowledge umdali wethu. Malibonga igama lenkosi. Uba ngabe usesikolweni, uba ngaba usekhayeni lakho, usemtshatweni wakho, make it a fact, a point ukuba uThixo umnika ixesha lakhe. Whether usemsebenzini, whether usesikolweni, whether usekhayeni lakho, make sure that you give God his time. Cela undibhekishe, undiphe izitrains. Malibonke igama lenkosi. Haleluya, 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 haleluya. Siphila kwixesha elibi bazalwane, ixesha apha abantu abangazaziyo noba mabenze ntoni ngobomi babo. Siyaphila every day, abanye baphila bengena hope, abanye baphila bengazi ukuthi ngengomso kuza endapha kusenzeka ntoni, but there is an assurance apha kuThixo ukuthi uba ngabe uyaphila, uphila uacknowledge uThixo, umazi uThixo, umkhonza uThixo. Ungamkhonzi ngenxa yoba umyeni wakho ekhonza uThixo, ungamkhonzi ngenxa yoba umfundisi ekugqogqela ubana ukhonza uThixo, ungamkhonzi uThixo ngenxa yobana abahlobo bakho bekhonza uThixo, ungamkhonzi uThixo ngenxa yobana ekhayeni lakho khule kukhonza uThixo. Umkhonza uThixo unalaa nto kuthiwa yi-personal, ube ne-personal ukudibana kwakho noThixo kube personal. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Ube ne-personal relationship noThixo. Haleluya. There will come a time whereby sizawuma phambi koThixo, sithethe ngoThixo, sixele ukuthi senze ntoni ngobomi uThixo asinike lona emhlabeni. Malibonge igama lenkosi. Zininzi ke izinto ezisetyenziswa ngabantu abazisebenzisela besithi bazama uphusha ubomi babo emhlabeni. I've got a surprise for you today ukuthi ezo zinto abantu abazisebenzisayo azinawo umsebenzi. Inenayo zibonakala ngathi ziyasebenza ebantwini, zibe zingasebenzi. I-shortcut ebomini, usenza i-shortcut uyenzela ukuba uphumelele ebomini bakho, ayizukunceda loo nto leyo ungakhange uconsulte uThixo. Kubalulekile uqala kuThixo, ngoba xa uqale ngoThixo, uThixo uyagqibela ebomini bakho. Malibonke igama lenkosi. Siphila kwixesha le-two powers ezisebenzayo emhlabeni, xesha lokusebenza kwamandla obumnyama, komoya wobumnyama, kwamandla kaThixo, umoya wokukhanya. Le mimoya mibini isebenza ifuna abantu. USathana akalali imihla nezolo, ukhangela abantu azobasebenzisa, noThixo ukhangela abantu azobahlangula kwisandla sikaSathana nakwisono. Malibonke lenkosi. It is very important in these last days that we acknowledge and we bring ourselves before God, ngoba nguye uThixo saziyo ukodlula abazali bethu, ukodlula abahlobo bethu, ukodlula isifemeli zethu, ukodlula abalingani bethu. NguThixo saziyo. Ethi lithi ilizwi likaThixo, umntu ngamnye uzazimela phambi kukaYehova anike ingxelo. Malibonke igama lenkosi. Shortly before I close, I want to get into this scripture kule ndawo sifunde kuyo ye-Second Chronicles, i-Chronicles. Yincwadi yembali echaza imbali yamaSirayeli namaJuda nookumkani ababekhona ngelo xesha. Ithi ke lapha kwabakhona ukumkani othile. But before singene kancinci, I want you to understand ukuthi kutheni khona umehluko phakathi koJuda noIsrael. UIsrael, uSirayeli ubekho ngexesha likaYosefu. Malibonge igama leNkosi. Haleluya. Ngexesha likaYakobi, ithi iBhayibhile yam uYakobi waye waphikisana nengelosi eyayize kuye, walwa nayo, yamophula isikrotyana. Yathi emveni bimophule isikrotyana ingelosi, yamnika igama elitsha ngoba elwe nengelosi, yathi unguSirayeli. USirayeli nguYakobi. USirayeli igama elitsha lakhe uYakobi emveni koba elwe nengelosi. UYakobi onguSirayeli ebenonyana, phakathi koonyana bakhe kube khona unyana onguJuda. Kulapho ke livela khona eligama lithi Juda. Malibonge igama leNkosi. Haleluya, haleluya. Bazokohlukana phi ke uJuda noIsrael? Malibonge igama leNkosi. Bohlukane uJuda noIsrael emveni kuka Solomon, ukumkani owayengunyana kaDavide. Kwaze wathi uSolomon emveni eswelekile, unyana wakhe waphatha, zaze saqhekeka isizwe sikaSirayeli. Abanye bazibiza ngendlu kaJuda, abanye bazibiza ngendlu kaSirayeli. Kulapho kuqale kwakhona ke ngoku uJuda noSirayeli. Abanye ke ngoku bakhonza uThixo etempileni, abanye bamkhonza uThixo entabeni ethile. Le ntaba kuthiwa ke yintaba ekhonza kuyo amaSamariya. Malibonge igama leNkosi. Ekhonza esicithini, amaSirayeli ekhonza eJerusalem. Malibonge igama leNkosi. Shortly before I close, I want to come to this scripture. Ithi iBhayibhile yam abavukelana ke ezi zizwe, zivukelana zombini. Malibonge igama leNkosi. Uthi verse 3, oqala kwakukhona ikumkani yamaSirayeli ethi apha kule yam iBhayibhile isiNgesi ethi nguBhasha. Kwabe kukhona nenkumkani yamaJuda enguAsa. Ezi kumkani zombini zazingavisisani. UAsa wayilwe imfazwe waze wafumana igolide, wayibeka endlini kaThixo, golide nesiliveri. Wathi emveni ngoba ibeke ixesha elide, kwavela ikumkani ekuthiwa nguBen Hadad. Siyayifumana phaa kuvesi 2, eyikumkani yaseSiriya. ISiriya zezinye zezizwe ezazishiywe nguThixo ngamasibomu ukuze zimelane namaSirayeli, ngenxa yoba amaSirayeli ayevukelana noThixo, engafuni ukwenza ngokwemigaqo nemiqathango kaThixo. Wavukelana nayo le kumkani yakwaJuda uBen Hadad enguAsa. Ben Hadad ngenxa yoba esoyika gxebe uAsa, ngenxa yoba esoyika uBen Hadad, wathumela kumkumkani othile. Malibonge igama leNkosi. Haleluya. Ithi phe pha ku verse 5, ithi, "And it came to pass when Baasha heard it that he left off the building of Ramah and left his works." Masiqale pha ku verse 4. It and Banhad, okay, masiqale ku 3. Ithi 3, "There is a league between me and thee, as there was between our fathers." NguAsa la uthetha noBen Hadad efuna ukwakha ukuqinisa ubuhlobo phakathi kwakhe naye ukuze alwe le kumkani yakwaJuda enguBhasha. Uthi kunomnqophiso ne itsho apha kuwe esiXhoseni pha kuverse 3 ithi kunomnqophiso ophakathi kwam nawe as there was between our fathers and thy father. I have sent thee, ndithumele kuwe isilveri negolide ukuze unqande la kumkani yakwaJuda, because le kumkani yakwaSirayeli yayinobuhlobo yona nekumkani yakwaJuda, yakwaSirayeli, sorry, malibonga igama lenkosi. But apho ndiyakhona, ndiya kwinto ethi uAsa ebeyikumkani ebibekwe nguThixo, malibonga igama lenkosi, ebekwe ebukumkanini bakhe nguThixo. Emveni koba embekile, xa sawuthandaza, wamtyebisa uThixo ngenxa yemfazwe ajoyisileyo. Uyawazi ukuthi ungumzalwane okanye kwindawo obekwe kuyo ube ubekwe nguThixo, kodwa zakufika izinto ebomini bakho ungayi kuThixo, ukhangela abanye abantu. Le nto bendithetha ngayo ndisithi yi-short cut ebomini bakho, ungakhangela uThixo. Ithi incwadi yeBhayibhile, ithi iliso likaThixo likhona kwindawo yonke. Sawuthandaza. Sengathi ngibe nawe ke, sengathi bena mihleli yonke sengathi ngibe nawe ke, sengathi mihleli yonke. Umzuzu nayo jazo. Umzuzu nayo Jesu, umzuzu. Xa sawuthandaza bazalwane, kunobutyebi uThixo akubeke ngaphakathi kuthi. Ithi incwadi yeBhayibhile. Sinale ndyebo. We have this treasure In these earthen vessels, kwezi vessels sizizo, obubutyebi bunguYesu. Njengokuba uAsa wayephethe ubutyebi ebomini bakhe, ebugcine ngaphakathi kuye, kodwa wanikisa ngabo uAsa ngenxa yokoyika ukumkani othile. Emoyika, wahlukana nobutyebi obungaphakathi kuye. UThixo une-investment ayenzileyo ebomini bakho. Uinvestile ngobomi bakho, uinvestile empilweni yakho. You need to keep this wealth that is inside of you, ngoba iliso likaThixo libugandile ubutyebi obulapha kuwe mama, obulapha kuwe sisi wam. Iliso likaYehova lisoloko lithe ntsho ebantwaneni bakho, lisoloko lithe ntsho ebomini bakho. It doesn't matter how many failures ezenzeke kuwe, it doesn't matter ukuba kwenzeke ntoni ebomini bakho, kodwa iliso likaThixo soloko likhona. Uyabona uThixo nalapho thina singaboniyo khona. Uyabona uThixo nalapho wena ucimfana akaboni khona, ngoba ithi izwi lakhe, iliso lakhe lisoloko lijongile. Sibizelwe kulonkonzo yoku-acknowledge uThixo, yoku-understand uThixo, nokuthi iliso lakhe liyakhona. This is a call elithi izwi likaThixo, uThixo ukhona kwindawo zonke. Akakho senkonzweni kuphela, okanye akakho xa kukho umfundisi kuphela. Uthi understand ukuthi uThixo ukhona, ukhona in your secret place, ukhona uThixo kwiingcinga zakho ozicingayo. That is why kumele thina iingcinga zethu soko sicinge okulungileyo. Asiphakame sibe ngenyawo. Abantu banamhlanje bakhalazela umthetho abathi uYesu Kristu wawuphelisa umthetho, wavelisa igrace. The truth is that umthetho uYesu Kristu wafika wazo-upgrade. Uthi uYesu Kristu, uthi umthetho uze ungakrexezi, okanye uthi umthetho uze ungoni. Ili iBhayibhile othe wakucikwa, wamjonga, wayicinga into, uyafana nonileyo. Umthetho wona uthe uze ungakrexezi. Uba uthe wamjonga umntu wasetyhini, okanye umntu oyindoda wamjonga, wona wanengcinga ezigwenxa, uyafana noyenzileyo loo nto leyo. So we must refuse uba izinto uThixo azibekileyo ukuthi zibiwe. Mama, eCape Town kugcwele abantu, kugcwele imimoya efuna ukuba izinto zikaThixo ezikuwe. UThixo uyijongile, uyigadile le tempile inguwe, ukuba ubutyebo obulapha kuwe kungabikho mntu oza kuba. Whether usesikolweni, whether usemsebenzini, you must know that there is a God who is looking after you. Enhlalweni yakho, ehokini yakho, okanye endlini, eflatini yakho, you must understand whether uphakathi kotshomi, because sometimes khona incoko ezibayo ubutyebi ebomini bethu. Ufumanisa ubona le nto ithethwa ngabahlobo bam iyakudraina, idraina uThixo. Sometimes ungabi naxolo kuyamsusa uThixo. To be peaceful, it is to keep the wealth in you. There is wealth in you. Let us differ. Kubantu abathile uthi mna ndizawuphila ubomi bam obu bozukisa uThixo. Ezi zinto sizileqayo sizazifumana kuThixo because ithi iBhayibhile yathi sizinikiwe. Ngeli xesha uYesu ebedala liyema, akadalanga mntu kuqala wandula udala indalo. No, uqale wadala indalo, wandula udala umntu. Ngamanye amazwi, ezi zinto sinazo zidalelwe ukuba thina zisileke, zidalelwe thina ukuthi ze zikwazi ukusimintena nokusigcina, hayi ukuthi sigcine zona, sijonge zona, kodwa sibizelwe kuloo nkonzo yokugcina ubutyebi. Inye ke indlela yokugcina ubutyebi, kukuphilela uThixo. Into eyamkhathazayo uThixo kule kumkani yayikuba yona yathi kwakufika imfazwe ebomini bayo, yakhangela abanye ookumkani, yabe phofu ubutyebi ebufumeneyo nobukhosi ebufakwe kubo ifakwe nguThixo. Yakhangela abanye ookumkani. Don't look for other options, stick to God. In the worst of circumstances, stick to God, stick to God. Yes, I know you have a parent. Yes, I know that academically usettled, academically unesikolo esingapha kokuqika. Ndiya-understand unomsebenzi onawo, ndiya-understand unemali okanye ubunemali, but you must accommodate God in your life. Don't allow izinto ezawushiyeka apha emhlabeni ibe zizinto eziqhawula i-connection yakho noThixo. Sala amehlo ethu, sawuthandaza. Acknowledge God in these last days. Acknowledge God. Sawuthandaza. We are going to pray. Iliso likaThixo. Message yanamhlanje ithi iliso likaThixo likhona kwindawo zonke. UThixo ukhona kwindawo zonke. So ucinga mfana uba xa uzokwenza into embi uThixo akabikho. Ucinga mfana uba mhlawumbi ungazifihla kuThixo. Vala amehlo ethu, sawuthandaza. You can never hide yourself from God. You can never hide yourself from God. Even verbally you can, nangentetha le, you can never hide yourself from God. To prove that you cannot hide yourself from God, bukela kuMiriam no Aaron. Babehleba uMoses, uMoses engekho, bemhleba, kodwa uThixo wabeva. Vala amehlo ethu, sawuthandaza. Namhlanje sicela senze umthandazo othi Thixo, mandisoloko ndikubona ngamaxesha onke ebomini bam. Ndiyalidinga iliso lokubona ngamaxesha onke ebomini bam, ndingabi ne-doubts ebomini bam ngeli xesha elithile ukuthi hey, ingaba Thixo ukhona na, kodwa mandikubone ngamaxesha onke. Uthi, Thixo, ndiyakudinga ukuthi zonke izinto ezenza ukuthi ndiphulukane nobutyebo obubeke kum uzisuse ebomini bam. I need you ukuthi uvele, Thixo, uzingqine. Asivala amehlo ethu, sawuthandaza. Ndifuna abantu abathi, Thixo, ndenza umhlaba othambileyo ukuze ndithambele izinto zakho, uthambele ukulungelwa nguwe, ukulungiswa nguwe. Xa sivale amehlo ethu sathandaza, ndifuna uthandaza nabantu abatshoyo namhlanje abathi, "Thixo, ndenze Thixo ukuthi zonke ezi zinto zingumcelimngeni, zii-failures kwilife yam yokukholwa, ziphele completely, kwazeke wena ebomini bam." Xa sawuthandaza sivala amehlo ethu, ungasiphakamisa isandla sakho ndithandaze kunye nawe. Thixo kusikelele sisi. Vala amehlo ethu siyathandaza. A time has come whereby there won't be preachers. Akuzubakho bashumayeli ngoku, bazawunqaba abashumayeli. Lifikile lo xesha. Ndibuhlungu ngeCape Town kakhulu, in fact ndibuhlungu ngezwe lonke, because the message has been corrupted. Even naba bathi babiziwe baphumile ecaleni, bahamba besenza izinto ezininzi. Umyalezo wokufuna tanci ubukumkani bukaThixo abusenavelu ngenxa yedesperation eyenzekayo ebomini babantu. We need to prioritize God in order for God to prioritize us. Ukuthi, "Thixo, ndikhulise kwi-relationship yam nawe." Ungasiphakamisa isandla sakho ndithandaze kunye nawe. Thixo akusikelele sisi, Thixo akusikelele mama, Thixo akusikelele mfana, Thixo akusikelele sisi, Thixo akusikelele mntana, Thixo akusikelele mfowethu. Malingavalwa elicango, malingavalwa elicango. Uthi, "Thixo, cela umkhulise, cela umkhulise." Zikhona izinto ezivele zithi xa zifikayo ebomini bakho ubona ubana zinento eziyisusileyo kwimpilo yakho. You need restoration in that area. You need God to work in his mighty power. You need God to work in his mighty power. Listen, let me tell you something. Sisavala amehlo ethu. USathana is very strategic. Very strategic. Limenemene uSathana kakhulu. USathana ngale lincinci ubonakala ngathi hayi nje nginomsebenzi. Okanye lo mfana ngathi mhlawumbi uyaflitha nawe, okanye le ntombi ngathi uyaflitha nawe. I'm sorry, but I've got to tell you the truth. Izodestroy relationship yakho noThixo. I've got to tell you these things. I've got to tell you these things. There is no life without Jesus. Ubukhona namhlanje othi ndifuna ukwamkela uYesu? Xa sivala amehlo ethu, masiphakamisa isandla sakho ujoyine naba bebephakamisa izandla zabo. Uthi, "Ndiyamfuna umamkela uYesu." Sometimes wam uthi, "Ndandimamkela uYesu, kodwa kuye kwenzeka into eyenzekileyo ebomini bam, ndiyadinga ukuphila eNkosini. Ndithi sendiqhubeka kule nto le, sendizixelele ngokusindiswa, ndiphinde ndifumanise uba nono khona izinto ezisandibethayo, ezindisusayo. Ndiyawadinga loo mandla." Ungasiphakamisa izandla zakho, thandaza kunye nawe. Bawo, ndingumntana wakho, nobononwileyo Zalwane bethu, siphakamise izandla zethu. Phakamise izandla zethu, siphakamise phezulu enkosini. Baba, ndiyathandaza ngabantu bakho, Thixo wethu namandla, abeza phambi kwakho bezithoba. Moya Ingcwele, angankosi ungabapha amandla endleleni, uzisuse izinto eziba ubutyebi obuvalele ngaphakathi kubo. Nkulunkulu, ngiyathandaza nangeyami impilo, Thixo wethu namandla, ngokunye nabo, izinto eziba ubutyebi kum kuthi, Thixo, uzisuse. Angankosi singa-acknowledge kweli xesha lokugqibela, sikwazi ukuthi unguThixo okhoyo kwindawo zonke. Baba wethu namandla, siyathandaza egameni likaJesu waseNazarethe, Thixo wethu oyingcwele, ii-area zonke ebomini bethu ezisilelayo, Thixo, fika wena Nkosi, usincede kuzo egameni likaJesu. Moya wakho ingcwele, Moya Ingcwele, mawuhlale njalo empilweni zethu, usikhumbuza, usivuselela, Thixo wethu onamandla onke. Siyathandaza ngegama likaJesu waseNazarethe, ngegama likaYesu waseNazarethe. Yehla, Moya Ingcwele, ezimpilweni zethu, wandize ifear of the Lord. Lithi izwi lakho, Thixo, ukhona ezindaweni zonke ngamaxesha onke, on our spare time. Father, I pray that wandise fear ebomini bethu, Thixo wethu onamandla onke, uncothule, udoncule zonke izinto, Thixo, ezenza kube lukhuni iintliziyo zethu neengqondo zethu ngegama likaJesu waseNazaretha. Imikhuba yonke kaSathana asilwa ngayo, ndiyayikhalimela namhlanje ngegama likaJesu waseNazarethe, ngegama likaYesu waseNazarethe, ngegama likaYesu waseNazarethe, ngegama likaYesu waseNazarethe, ngegama likaYesu waseNazarethe. Ngegama likaYesu waseNazarethe, ngegama likaYesu waseNazarethe. AngaThixo singabambana ngengubo yoxolo nothando nemvisiswano. Thixo wethu onamandla, sikuqonde, sikuqiqe Yehova. Athi umpostile uPawulos xa ethetha noTimothy athi, kuba oku kuhle kwamkelekile emehlweni wakho wena Thixo msindisi wethu, ongabonke abantu bangaguquka basindiswe bafikelele kuyazini inyaniso. Siyadinga Thixo ukufikelela kuloo nyaniso nasekuqondeni imithetho nemimiselo yakho, Thixo wethu onamandla onke, ukuze sikukhonze ngamaxesha onke ngesidima, Thixo, ngobulumko. Baba, siyathandaza egameni nasegazini likaJesu waseNazarethe. Sombathe ke Thixo ngamandla kaMoya Ingcwele, usibuyisele endleleni, Thixo wethu onamandla onke, ukuze sazane, Nkosi, nendlela ezazihanjwa nguKristu Yesu, sifane kunye naye, abe sisipili yena sethu egameni nasegazini kaJesu, ukuze, Nkosi, xa ithi ebonakala thina sifaniswe naye egameni nasegazini likaJesu waseNazarethe. Haleluya. Asiphakamise izandla zethu samukele intsikelelo. Haleluya. Mighty, mighty warrior, great, great in battle, Jehovah, Jehovah. Is your name. Mighty warrior, Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, Mighty warrior, the great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Awuthandazelisa, usibulelele nje kuThixo ngale service yanamhlanje, usithandazele naxa sawuphuma ngegama likaJesu. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, Thixo wethu, ulungile nanamhlanje, ulungile nangokusiphumayo. Jehova, useza sifike emakhayeni ethu, Nkosi, nangomso naphakade. Thixo wethu onamandla, uthethile kule ndawo ngezwi lakho, usiqondisa indlela, usohlwaya, Nkosi. Thixo wethu onamandla, usithi we should put you first, Nkulunkulu wethu onamandla, before we consider other options. Thixo wethu onamandla, sincede ngalo lonke ixesha, Thixo wethu, sikhumbule ukuthi sinomhlawuleli ezimpilweni zethu, Thixo wethu ophilayo, Thixo wethu onamandla. Nangalona umzuzu sesisiya emakhaya, protect us, Thixo wethu ophilayo, sikhusele ze Nkulunkulu imbewu leyo ezimpilweni zethu nangalona umzuzu imanifeste, Nkosi, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Siyabulela, siyabonga, Nkulunkulu, nangaleni opportunity yokuthi sime kule ndawo abanye bengalifumananga lona ithuba. Bulela, siyabonga ukuthi sifumene ithuba, Nkosi, lokuthi siphinde sive izwi lakho abanye bengalifumenanga. Thixo wethu, mana njalo usibambe endleleni yakho, mana njalo uthetha nathi egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Siphakamise izandla zethu. Ubabalo lwenkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo, ubudlelwane bukaMoya Ingcwele, ithi intsikelelo kaThixo kulowo unako sigcina singenachaphaza singenabala, magcina ingqondo nenhliziyo zethu, simkhonze, simthande uThixo ngoYesu Kristu unyana wakhe kude kusemaphakade. Sonke endlini sithi amen. Singahlala phansi, inkonzo siyigqibile namhlanje. Haleluya, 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 haleluya. Hey, ndithe ngathi nine-fever bomba. Hayi, ufuna phantsi umzamo wethu. Haleluya, kodwa ayizulunga. Haleluya. Ake siphakame nje sihlabelele ichorus, sibulisaneni endlini kaThixo phambi ngoba sifumane izazitho. Chorus, chorus, chorus. Akekho fana nawe, akekho fana, akekho Ofana nawe, Nkosi yama Nkosi. Akekho Ofana.